reisen. Gelueft sief Gott, den Ureiwegen, den ëmmer Bestonden, den Onveränderlechen, den Éiwegen, dien den duerch sein eegent Wiese bezeit, dass hie wierklech deen ass, deen een séien, den Onofhängegen, den Héchsten. Mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet schon an éiweg und hin an onzougänglechen Héichten op de Spëtzte vu senger Majestéit. Geherrlecht iwwer ëm ernimmen vun allem ausser him selwer, fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi huet de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hir eegen Offenbart, dat Gesetzer geschaf an erannerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buerg vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Bestuet iech, o Mënschen, fir dass vun iech deene Wiergez, dee menger an a mengen Dénge gedenkt. Dëser sinn vu menge Geboter fir iech, halt iech dorun.